Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит! Мэҥэ Хаҥалас улууһун Олоҥхо дьиэтэ таһаарар үгэс сыллааҕы эргиирин эмиэ сөргүтэммит, бүгүн биһиги алтынньы ый, ол эбэтэр сахалыы халандаарынан Хотой ыйын туһунан сэһэргэһиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы ыҥырыыбытын ылынан кэллилэр Манчаары Баһылай аатынан саха төрүт спортивнай оонньууларын киинин үлэһиттэрэ Макаров Иннокентий Федорович уонна Колодезников Петр Валентинович. Үтүө күнүнэн. Оттон бүгүн биһиэхэ дьыбы ыйбытыгар сөп түбэһиннэрэн анаан-минээн эһигини ааттаан-суоллаан ыҥырдыбыт. Бу биһиги дьоммут-сэргэбит көрдүннэр, эһиги санааҕытын иһиттиннэр диэммит. Дьоттон бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыахпыт иннинэ аан бастаан оттон алтынньы ыйбыт, хотой айыыбыт суолтатын билиэххэйин, бу маны биһиэхэҕэ оҥорон таҥан биэрбитэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, биһиги биир дойдулаахпыт Галина Семеновна Попова Санаайа. Баһаалыста экраны көрүөххэйиҥ. Ыйбыт алтынньы хотой айыы ыйа, бу ыйбыт тыаһа хотоҕой хоботун тыаһа диэн буолар, тылбыт уруй диэн эбит сөп. Ыйбыт мала хобо чуораан, айыыта биллэн туран хотой айыы, айылгыта дьону түмэр тардар күүстээх өйдөөх дьону салайар күүстээх, бэйэтин санаатын күүһүн түмүнэр, ол күүһүнэн дьону түмэр диэн. Тыла-өһө эйгэтэ дьону кытта алтыһар үлэлиир идэ сыһыаннаах бу ыйга туома күһүҥҥү хатыы туома диэн, уол оҕо кус быһый ат бөҕө диэн, көтөх ынаҕы туруоруу, хороҥ оту үрдүнэн ойуу, мүһэ былдьаһыы, кырынаастыыр, тутум эргиир, Оҕо суона чоҥочох кулун тардыһар бу оонньуулар бу ыйга оонньонуохтаахтар эбит. Дьоро күммүт аһа хаан, болҕомтобутун түмсүүгэ уонна уол оҕоҕо аҕаҕа аныахтаахпыт. Ис хоһооно дьоҥҥо-норуокка түмүү күүс киирэр. Добдурҕа кэмигэр боотурҕаһан эр хааны билсии диэн, күүс-уох, чэгиэн уонна хатыы диэн, алтыһар, түмсэр, сомоҕолоһор кэм кэлбит диэн биһиги ыйбыт суолталаах эбит. Дьэ оттон бу биһиги ыйбыт этэрин курдук саамай дьэ бу ыйга хотой айыы ыйыгар түмсүөхтээх, күүстээх санааларбытын мунньаммыт, эр хааммытын мунньаммыт, бэйэбит санаабытын сайа этэн, бэйэбит тула дьону түмэн, дьэ саамай түмсүөхтээх кэммит тиийэн кэлбит эбит. Дьэ бу ыйбыт суолтатын биһиги сүрдээх үчүгэйдик иҥэн-тоҥон билистибит. Онон бу ыйбыт этэрин туһунан ыйбытыгар саҕаламмыт кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Дьэ аан бастаан биллэн туран кэпсэтиибит дьону түмэ тардар күүстээх өйдөөх дьону салайар күүстээх диэнтэн бэйэтин санаатын күүһүн түмүнэр, ол күүһүнэн дьону түмэр, бэйэтин тула мунньар уонна сомоҕолуур диэн. Сүрдээх иҥэн-тоҥон киирэн бардаххына дириҥ ис хоһоонноох уонна суолталаах тыллар буолаллар. Онон ыйытыыбытын бастатан туран түмсүү диэн тыл суолтатыгар уурухайыҥ. Дьэ, эһиги санааҕытыгар былыр-былыргыттан бу тыл күүстээх, дьону тардар, мунньар күүстээх тыл буоллаҕа дии. Түмсүү диэн тыл суолтата эһиги санааҕытыгар туохха хатарый? Кыра киирии тыл курдук этиэхпин сөп. Сөп. Холобур, былыргы хахан түмсэр кэмигэр Хайыҥы күүрээннээх үлэлэр үмүрүйбүттэрин кэннэ уонна сайылыктан кыстыкка көһөр кэмҥэ оҕо-уруу түмсэр кэмигэр дьэ бу дьылга киириигэ туох буоллаҕа дии иһин хоккутуйар кэмнэрэ дьигинэ үлэни үмүрүтэн уонна бултуур-алтыыр кэлэр-барар кэмнэригэр эр дьоннор уонна улаатан эрэр уол оҕолор аны былыргытыгар буоллаҕына улахан боотурдары уһуйар уонна боотурдарынан сири кэрийтэрэн тэти бу билиҥҥи кэмҥэ туох диэн былыр атына сылдьар кэмнэригэр ат үктэлигэр хөп түбэһэр диэннэр бу добдурха кэмигэр дьогдьоот хаар уһуннук түспэккэ турар кэмигэр элбэх ири кэрийэн атын да сирдэргэ тиийтэлээн бултуур-алтыыр кэмнэригэр уонна сир уларытар эбэтэр хаҥа сирдэри көрөр кэмнэригэр өйдөөн айанныыр уонна түмсэр буолаллар эбит былыргы сахалар. Уонна то бу Хотой Айыы диэн оттон туох буолла дии Владимир Алексеевич Кондаков үөрэҕинэн Аар Айыы үөрэҕэр үрдүкү айыылартан биир сүдү улахан Көстүүлээх уонна туох буоллаа дии. Улаханнык үгүрүйэр айыылара Хотой айыы диэн. Ол алтынньыга хөп түбэһэр кэмигэр хөп түбэһэр эбит уонна туох диэн. Бу эр киһи уонна аҕа баһылык күүстээх ханаалаах, күүстээх күөннээх Хотой айыы ыйыгар уһуллар уонна тохтуур үөрэтэр, такайар кэмнэригэр хөп түбэһэр эбит бу дьыл, дьыл хаамыытынан. Туох диэн бу бултуур-алтыыр кэмнэргэ ити түмсүү улахан муҥхалааһын иҥин күргүөмнээн былыргы туоҕу булду-алды эккирэтии кэмигэр уонна былыргы кэмнэргэ дьэ бу туох диэн хаар түһүөн иннинэ дьэ ол былыргы боотурдарын суолларын көрдөрбөт буола сатыыллар эбит. Дьэ ол онно улахан үөрэҕи барбыт дьоннор атын туохтарга аҕа уустарыгар иҥин сылдьыһаллар эбит, оттон бэйэлэрин баалларын биллэрэннэр уонна күүстэрин-күрэхтэрин көрдөрөн өйдөрүн-төйдөрүн атастаһан сылдьаллар эбит. Ону тол туох буоллаа дии кыстыкка бэлэмнэнии уонна бу булт-алт элбиир кэмигэр улахан этинэн-аһынан аһылыктанан олорор дьоннор элбэх улахан бултары бултааннар түмсэннэр туох түмсүүнү элбэҕи тэрийэллэр буолар. Аҕа уустарынан, улахан аҕа уустарынан холобур ити бу хаҥаластар элбэх добдурхааны элбэх ирдэри кэрийэн түмсэр кэмнэригэр бу хотой айыы алтынньы ыйын добдурха кэмин үрдээн суолталыыллар эбит. Ордук онутун туох улуус-улуус атын-атын туохтардаах буолла, үгэстэрдээх буолла. Ол онтугаларын буллаҕына улаханнык тэниппэккэ бэйэлэригэр истэригэр илдьэ сылдьаннар оҕолорун, ыччаттарын үлэҕэ-хамнаска, булка-алка үөрэтэр кэмнэрэ. Ол иһин түмсэр кэм диэн ааттаабыт буолуохтарын сөп. Онно хаар халыҥыы илигинэ, улаханнык тымныйа илигинэ кэлэргэ-барарга, айанныырга үрдэ үчүгэй үөн-көйүүр иҥин суох. Уонна улахан тымныы түһэ илигинэ элбэх ири кэрийэллэр, кэлэллэр, бараллар. Ону түмсүү түмсүүлээх буоллаххына биирдэ кэлэҕин бараҕын, айанныыгын буоллаҕа дии. Ордук биир бэйэм өйдөбүлүм оннукка сөп түбэһэр. Сөп олус дириҥэтэн, олох сахалыы бэйэн көрүүгүнэн быһаарбыккар махтанабыт. Оттон Петр Валентинович манна туох аналааххыный? Бу Никита Үөдүрүс эппитигэр кырдык эбэн эттэхпинэ, Хахан норуотунтан сүүһүнү ылгын ииттэн олорор норуот. Ол иһинтэн биһи дьигинэн сылбыт саҕаланыыта уонна сылбыт бүтэһигэ диэн кыһыны туорааһынынан ааҕаллар этэ. Ол иһин ити дьыл-сыл диэн кэнники туспа араараһатыллар. Итиннэ мин арыый эбэн эттэхпинэ холобура кырдьык биһи холобура саха норуотун былыргы өйдөбүлүнэн хаҥа дьылбыт, саҥа сылбыт туох ыам ыйын бастакы күнүттэн хаҕаланар курдук. Тоҕо диэтэххэ кыстыгы туораан хаҥа кыстыкка бэлэмнэнии уонна күөх от үүнэн бычыгыраан таххан кыстыгы туораабыт сүөһү, сылгы уонна дьон үөрэр-көтөр кэмигэр оннук уруйдаан айхаллаан ити ыһыахпыт онно эмиэ туһуланан хаҥа сыл үүнүүтүн уруйдуур айхаллыыр уонна сылы этэҥҥэ туорааһын бырааһынньыгын курдук. Оттон биллэн турар күнү кытта көрсүү, саҥа күүс ылыныы, ис иһигэр киирдэххинэ итиннэ киэҥ далааһыннаах буоллаҕа дии. Кырдьык этиллибитин курдук онтон бары оттуур кэмҥэ бары тус-туһунан алаастардаахтар, тус-туһунан оттуур сирдээхтэр, онон тарҕаһаллар эбит. Онтон дьэ бу алтынньы ыйыгар хүнньүнэн туохха балаҕан ыйыгар туохтан туох хаха урут туох буолар була хайылык диэн онтон отордуур диэн эр баар буолар күһүн онтон халгы кыстыкка киирии буолар. Ону кыстыкка киириигэ ыал барыта бэйэтин кыайынан көрүнэр кыахтаах барыта банык тиийинэн-түгэнэн олорор буолбатах буолла. Инньэ гынан үксүн дьукаахтаһан олоруу иһин баар этэ. Биир балаҕаҥҥа холобура 2-3 ыалды мустуон сөп. Ол иһин буоллаҕына били мустубучча бары туохтууллар буоллаачы. Бэйэ-бэйэлэрин кытта үөрэн-көтөн көрсөллөр уонна ити ол иһин бу түмсүү бу хотой ыйа айыы ыйа диэн түмсүүлээх буолууну уонна халгы булана үрдээх уһун тымныы кыһын кэлэр ол кыһыны дьэ этэҥҥэ туорааһын туһунан дьэ бу күүстэрин холбоон бэйэ-бэйэлэрин кытта өйөһөн аймахтар да буоллунар эбэтэр чугас бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик истиҥник билсэр дьоннор мустаннар бииргэ олороллор буолар. Ол иһин бу ый ырааһата мин ханыахпынан итиннэ даҕатан түмсүү уонна бу бэйэ-бэйэни кытта өйөһүү кэмэ уонна ыйа буолар диэн саныыбын. Сээптити курдук эбэн эттэхпинэ. Махтанабыт. Сүрдээх бэйэҕит санаатын сааһылаан эппиккит оттон биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ хас биирдии бэйэлэрэ истэн олорон араас толкуйга кириэхтэрин сөп, кырдьык оннук эбит, маннык буолуон сөп эбит диэн. Онон бу хотой айыы ыйыгар кириэххэйэн эппиккит курдук хотой ый бэйэтэ олус ураты кыл буоллаҕа дии. Онон хотой айыы диэн бу кини күүһүн дуу күдэҕин дуу көрөннөр бу хотой айыыны кытта түмэр күүһү арааһа тохолуу көрөн эппиттэрэ буолуо. Онон бу хотой кылга бэйэҕит туох аналааххытый хотой айыы диэххэйин? Хотой айыы диэн үрдүкү аар айыы итэҕэлигэр үрдүкү айыылартан биирдэстэрэ хотой айыынан аатырар. Ол кини буоллаҕына туох диэн өйү, сытыы өтө көрүүнү уонна бу түмсүүлээх буолууну түстүүр айыы буолар. Үөһэттэн айыллыбыт хотой айыы диэн ааттаах. Оттон тугунан татыйымынан буллаҕына хаҥаластар символлара хотой айыы буолар. Ол аар айыы итэҕэлэ ити хаҥаластартан тэнийбитэ. Уонна ити былыргы түөр була 16 үйэҕэ 15-16 үйэ кэмнэригэр туох уһун ойуун диэн холобур чэчи одун ойуун эргис ойуун диэннэр ити улахан үөрэхтэри ыытан барбыт дьоннор улахан улуу ойуттарга үрүҥ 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 ойуттарга тэҥнэһэр дьоннордоох этибит буоллаҕа дии. Уонна туох диэн хотой билиҥҥи кэмҥэ баччаларга дьиҥинэн кини хайыыра соҕуруу көтөр. Соҕуруу көтөрүгэр эрдэттэн оҥостон, бэлэмнэнэн саас кэлиэр дылы кини саха сириттэн барар. Ону хаас эрдэ эмиэ кэлэр. Туллуу кытта тэҥҥэ кэлэр диэн ааттыыллар холобур. Хотойу, хотой кыылы тойон кыыл диэн ааттыыллар сахалар. Дигини дьэ улуус-улуус аайы аата эмиэ уларыйа сылдьар. Атын атыннык ааттыыллар. Ордук ону итэҕэлгэ биир бастакы турар аар айыылартан бастакы турар биир улахан айыынан аатырар. Аны таһаҕа дьоно үрдээн ылынар, үрдээн билинэр. Онно билиҥҥи кэмҥэ итэҕэл уонна итэҕэл өһөргүтэн эрэллэринэн бу улахан үрдүкү айыыларга аар айыы баһылыктаах үрдүкү айыылар диэн уонна сирдээҕи үтүөччүлэр диэн үөрэххэ барыта уһурулла сылдьар. Кондуга Владимир Алексеевич аар айыы итэҕэлин кинигэтигэр аҕалыныаттан бүтүн бүтүөр дылы киһи хайдах олоҕу олоруохтааҕа ханан сирдэтинэн сылдьыахтааҕа барыта ыйыллан суруллан сылдьар. Ордук. Петр Валентинович бэйэҕит ханалааххыт дуо? Хатой айыы суолтатыгар өйдөбүлүгэр. Итиннэн тон кырдык эптэхпинэ үрүҥ айыы тойон диэн хаамай үрдүк хака итэҕэлигэр күн күммүт буолар ити хаамай үрдүкү айыыбыт. Онто бу хотой айыы диэн халлаан төрдүс хаттыгар олорор айыынан ааҕыллар. Оннуттан хотой бэйэтэ уопсайынан хахаларга эрэ буотах бүтүн аан дойду норуоттарыгар сүдү көтөр кыылынан биллэр. Кини биир улаханнык убаастанар аата Өксөкү диэн. Өксөкү диэн. Холобура ити Өксөкүлээх Өлөксөй диэн хака литературатын төрүттээччи бар Алексей Елисеевич Кулаковскай. Оны ити мээлэҕэ ылбатах буолла Өксөкөлөөх Өлөксөй диэн. Кыдьыктан бэйэтэ ол туохтаах илбис тыллаах дириҥ ис хоһоонноох көрүүлээх улахан киһи буоллаҕа дии. Онон бу хотой уопсайынан Хахан норуотугартан бэйэбит маннык ылан көрөр буоллахпытына улаханнык ытыктанар көтөр буоллаҕа. Онно уопсайынан даҕаны сахалар холобура оҕону иитэргэ тыҥырахтаах кыылы хаһан даҕаны өлөрүмэ, киниэхэни кытта дьээбэлэһимэ, уйатын иҥин ымыытын алдьатыма, кинини ытыктаа диэн урук-уруккуттан этиллэр. Онон хотой кыыл чахчы даҕаны норуокка билиниллибит улахан сүдү көтөр буоллаҕа дии. Оннук. Чэ, чэ, хотой айыыбыт туһунан, бу түмсүү туһунан кэпсэттибит. Онно чэ, көрөн аһардыбыт. Хотой айыы ыйыгар дьэ арааһынай ый иһигэр аһа баар холобура дии. Ый аһа, ый тыаһа, ый тыла холобура уруй диэтибит дии. Онтон дьэ ый оонньуута диэн эмиэ сүрдээх интэриэһинэй баар буоллаҕа дии. Холобура көрүөххэйиҥ эрэ. Ыйбыт оонньуутугар биһиэхэ манна кырынаастыыр диэн баар этэ. Бу арааһата бу кыһын дьоннор эппикки курдук балаҕаннарыгар түмсэннэр, дьэ бэйэ-бэйэлэрин туруулаһан көрөр, туругурсан көрөр кэмнэрэ буоллаҕа дии. Холобура, уол оҕо кус быһый ат бөҕө диэҥҥэ бу көтөх ынаҕы туруоруу, хороҥ оту үрдүн ойуу, мүһэ былдьаһыы, кырынаастыыр, тутум эргиир барыта киһи бу күүһүн-күдэҕин, түргэнин, тарҕанын олус тургутан көрөр саха оонньуулара өбүгэлэрбит оонньуулара. Оттон бу диһи саха төрүт спортивнай оонньууларын киинигэр үлэлиир дьон быһыытынан биһиги бу саха төрүт оонньууларын урут төһө эмэ оонньоон бу киэҥник тарҕанан кэлбит оонньууларбытын билиҥҥи кэмҥэ биһи хайдах гынан сөргүтэбитий, маннык оонньуулар көрүҥнэр билигин бааллар дуо диэн ыйытыыга туох аналааххытый? Итиннэ олоҕуна туох диэн буоллаҕа дии. Биһи былыр-былыргаттан Итэҕэлбит сорохото бу илиибит атахпыт оонньуута буоллаҕа дии. Уонна бу олоҥхобутун баччааҥҥы илдьэ кэллибит. Илиибит атахпыт оонньуутун барытын илдьэ сылдьабыт. Холобур ити хапсаҕай да буоллун, мас тардыыта, атах оонньуута ити барыта кыттыһан, холобур ити Дыгын оонньуутугар киирэ сылдьаллар, холобур тутум эргиир Дыгын оонньуутугар киирэ сылдьар, оҕонон ытыы Дыгын оонньуутугар киирэ сылдьар. Кырынаастааһын диэни киллэрэ сылдьыбыттара. Уонна билигин ити Модун иһинэн улахан спортивнай кулууптар бааллар. Боотур диэн кулууп баар. Белорусскай Иван Прокопьевич тэрийбит кулууба. Онно үрдэ элбэх оҕо дьарыктанар. Билигин даҕаны үрдээн сөбүлээн сылдьаллар. Онно Билигин ол холобур ол былыр былыргаттан биһиги дьэ кэлбит көрүҥмүт холобур мас тардыыта аан дойдуга таҕыста. Ол мэлэҕэ буолбатах буолла. Били били былыр былыргаттан дьэ кэлбиппит ол дьон халыҥ араҥатын сэҥээриитин ылан билигин Россия чемпионата буолар, Европа чемпионата буолар, аан дойду чемпионата буолар, туох кубоктар буолаллар. Уонна билигин туохта идэтийбит тренердэр бааллар. Холобур, идэтийбит тренердэр хапсаайга бааллар, мас тардыытыгар, атах оонньуутугар хамнастанан үлэлиир дьоннор бааллар. Онно билигин ити хабылы хаамыска диэн эмиэ киллэрдилэр, онтубут эмиэ билигин тэнийэн үрдэ улахан федерация тэрилиннэ уонна хотугу многоборье диэн баар, холобур, наарталар бааллар. Итиннэ дьэ биһиги Саха эрийэр баар омуктар сөбүлээн дьарыктанар спортивнай көрүҥнэрэ барыта баар Модуҥҥа. Модун спортивнай кииҥҥэ оттон элбэх тренер үлэлиир, элбэх ыччат түмсэр, оскуола оҕолорун батыһыннараллар, эт-хаан өттүнэн хайдыылаах буолалларыгар дьаныһан үлэ ыытыллар. Онно то былыргы өттүгэр буоллаҕына аҕа уустарыгар былыргы бэйэлэрин көмүскэнэллэригэр күөн туттар боотурдар биирдии-иккилии улахан аймахха үстүү-түөртүү да буолуон сөп. Улахан боотурдар, идэтийбит боотурдар баар буолаллар эбит. Ону холобур кыра эрдэхтэриттэн талан ыланнар бу оҕо боотур буолуон сөп эбит диэн холобур боотур уһуйааныгар ыытаннар дьарыктаан аҕаланнар бэйэлэрин көмүскэтэр дугда-хахха оҕустар киһилэринэн оҥостоллор эбит. Ол киһилэрэ буоллаҕына ол боотурун Чэ дьиэ-уот иһин тэриммэт быһыылаах, улахан оҕо-уруу уһуох киһитэ буолар быһыылаах. Наар дьонун сэргэтин көмүскээн, онтон инники күөҥҥэ наар туохха төбүнчүргэннээх ырыыларга наар сылдьар боотурдаах буолаллар эбит. Холобур ити Хуруйалларын курдук Дыгын Дархаҥҥа төрдөн аттаах боотур баар этэ дииллэр. Ол аттыгар илдьэ сылдьар боотурдара буоллаҕа дии. Уонна оттон аҕа уустарынан, холобур, уонна улахан халыҥ аймахтарынан баар боотурдары бу кэлии-барыы буоллаҕына уонна мүччүргэннээх быһылааннар иһин таххар кэмнэригэр үрдээ түргэнник хомулла охсоллор эбит. Ол иһин буоллаҕына былыргы сахаларын сэрииһит дэммэтэ буолуо. Бэйэлэрин көмүскэнэр ньымаларынан ол боотурданаллар буоллаҕа дии. Ордук онутан Петр Лучевич тугу эрэ эбэн этэрэ буолла. Дьэрэ. Саха төрүт оонньууларыгар. Онтон дьигинэн буллаана туох буолуохтаах. Бу саха төрүт оонньуулара хаҕаламмыт төрүттэрэ диэн этиллибитин курдугуттан былыр кыргыс үйэтэ да баар этэ, ол да инниттэн бэйэ-бэйэни кытта тус-туһунан норуоттар көрүстэхтэринэ кыргыһан уонна баайдарын-дуолларын иһин быдьаһыы, сир быдьаһыыта, ону таһынан бултуур сири былдьаһыы, балыктыыр сири былдьаһыы син биир оннук көстүүлэр олоххо эмиэ элбэхтэр был. Онон бу аата ахсаана суох элбэх биһиги саха төрүт оонньуулара атын норуоттарга инник элбэх оонньуу баарын өссө үчүгэйдик билбит да суох эбит. Бу биһиэхэ наһаа элбэх араас интэриэһинэй оонньуулардаахпыт. Ити дьиҥинэн барыта түмэн эттэххэ туох буолуохтаах. Бэйэни көмүскүүр боотуру онно улуус эбэтэр ийэ ууһа, аҕа ууһа көмүскүүр киһитин иитэн таһаарыы, бухатыыры иитэн таһаарыы көрүҥнэрэ буолуон сөп. Та билиҥҥинэн эттэхэ, били физкультура уруога спортивный секция диэби курдук. Хитинэн оонньооннор холобура көннөрү ити оонньууларга даҕаны холобура оҕо уруу барыта кыра эрдэхтэртэн кыттыһаллар буоллаа дии. Онон ол барыта даҕаны боотур буолбаталлар Син биир ханнык баара түгэҥҥэ бэлэмнээх дьон буолаллар буолар. Түргэнник хамнанар, бэйэни көмүскэнэр кыахтаах, уонна тэтиэнэх, быһый, сүүрэр-көтөр. Ол иһин ити уопсай онньооһунан бүтүнүү ыччаты иитини ини барытын итинник хабаллар буоллаати. Сөп. Онтон билигин буллан биһи этиллибитин курдук туох сэриигин ааспытын кэннэ уопсай билигин итинник оонньуулары холобура аныгы ыччаттар үчүгэйдик билбэттэрэ да буолуо. Холобура манна ааттаммат оонньуулартан да биһи бу хаастаанньаннар биир иккини эмиэ ыарырҕатабыт хапта туох оонньуута эбитэ буолла диэн. Онтон билигин бу олорон хаалбыт оонньууларбыт хапсаҕай, ордук саха сиригэр олох туох буолла дии. Саха төрүт оонньууларыттан бастакы көрүҥүнэн киирэр курдук буолар. Онтон буоллаҕына бу аан дойду таһымар таххыбытынан дьэ мас тардыһыыта кырдьык. Аан дойду бары континеннарыгар барытыгар баар буолла. Аан дойду норуоттара барыта дьарыктанар дьарыктара, уонна күрэхтэһэр күрэстэрэ буолла. Онон бу мас тардыһыыта кырдьык сөҕүмэр үрдүк билиниини ылынын ылын ылынна ити саха көрүҥнэриттэн эптиэ. Онтон хапсаҕай даҕаны баҕар эмиэ үрдүк таһымҥа таххыа эбитэ буолуо, но норуоттарга эмиэ итинник хабааннаах тустуу көрүҥэ наһаа элбэх. Онон ити туохтанар буолуохтаах били атахтанарыгар тиийэр буолла элбэх. Онтон биһиэхэ оҕолоро мас тардыһыыта буоллаҕына биһиги бу сахалар 1996 сылтан бу манна республика бастакы бастакытынан аан бастаан федерация тэриллибитэ, мас тардыытын федерацията. Онно президенинэн Акимов Александр Константинович саҕалаан үлэлээбитэ. Онно ити билиҥҥи аҥалы кини ити туппутун ыһыктыбакка Россия таһымыгар таһаарда, онтон салгыы билин норуоттар иккардыларынааҕы үрдэлгэ таҕыста. Онон ити үлэтин кини үрдээх күүскэ таба ыытан аан дойдуга норуоттарын билиниитин ылла диэн этиэхпитин сөп. Онно курдук мас тардыһыыта холобура ити атын көрүҥнэртэн чорбойон ити холобура аан дойду чемпионата да буоллун, Европа чемпионата да буоллун, Россия да чемпионата буоллун ити курдук ыытыллар буолла. Үрдээх Бэйэтин ураты уратытынан дьону таттаҕа дии. Атын омук дойдуларыгар оннук холобур оонньуулара суох буолан мас тардыһыы уратытын көрөннөр сөбүлээбиттэрэ буолуо да? Иккиэн биһиги холобура бу Иннокентий Федорович онно мин бу бастакы көлүөнэ мас тардыһыытыгар иккиэн ити көрүҥҥэ маастардар буолабыт. Мин холобура туохха 16 ааспыттан холобур мас тардыспыт буоллахпына урут бастакы былыргы холобура мас тардыһыытын туга быраабылата үрдээх туоҕата ыарахан этэ уонна киһиэхэ. Эчийиини да биэрэн сөп курдук этэ. Ол курдук көрөччү олорон эрэ көбүс көнөтүк олорон эрэ тардыһыы буолар этэ. Туох да хамнаныы, имнэнии уонна көмүскэнии да өттүгэр иҥнэри да түстэххинэ хэрэтии бэриллэр этэ. Атаҕын араҕастаан хэрэтии бэриллэр этэ. Онон үрдээх уустуктардаах буолар этэ. Онтон ити 1991 сыллаахха аан бастакытын Чурапчытааҕы агропромстрой диэн тэрилтэ Иван Ильич Попов халайааччы уонна онно кини тэрилтэтигэр үлэлии сылдьар Николай Николаевич Попов диэн Чурапчы улууһун бастакы маастара баар этэ, маастардыытыгар. Олор көҕүлээһиннэринэн Саха сиригэр биллэр биир бастакы киэҥ хабааһыннаах уонна үрдүк таһымнаах күрэхтэһии буолбут. Онтон ол күрэхтэһиигэ дьэ бу билиҥҥи хамнаныылаах, имнэниилээх 2 метр усталаах хаптаһын устун сүүрэ сылдьан, лааҕыраччы сүүрэ сылдьан тардыгы дьэ онно киирбит. Ол киирбит кэмнэригэр ити 91 сылтан дьэ олох кэнники кэмнэргэ ылы мас тардыһыытын дьоннор олох сүүрэ батыһа сылдьан көрөллөр этэ. Ол курдук дьэ хаҥаттан хаҥа ааттар тахаталаан оччотооҕуга дьэ ити Чурапчы бастакы хотойдоро хараҥаччылара Алексеев Степан Степанович, Барашков Григорий Кончарьевич курдук аҕалыыр уолаттар сүрдээх эмоциональнай, сүрдээх ону-маны барытын үнтү тэйиккэлээннэр муостаны тоҕулута түһэн диэн. Онно оччотооҕу хаҕалааһын кэмнэргэ мадьынылар, мас тардыһааччылар бары араастаан хамнанан, бэйэлэрэ бары туох эрэ уратылаах буолаллар этэ. Бу Мэҥэ Хаҥаластан холобура 56 киилэҕэ киирсэр Ламбада Иванов Иван диэн баар этэ. Ол бэйэтэ бу дойду Мэҥэ Хаҥалас күтүөтэ Ленскэй. Ол киһиҥин холобура кыайдаҕына ламбаадалыыр игин диэбитэ. Ону курдук дьэ мас тардыһааччылар бары бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх буочардаах уонна көрөөччүнү туһунан туохтарынан эрэ интириэргэтэр тугунан эрэ тардар бары бэйэлэрэ итини хамнаныылаах, эмнэниилээх, киириилээх-тахыылаах буолаллар этэ. Бу Никитий Федорович кыайдаҕына хотой үҥкүүтүн үҥкүүлүүр этэ, онон хотой эйгитигэр чугас киһи буолар диэбит. Олох тэлээр да тэлээр буолар этэ маннык гына Онтубута билииннэ харахпар көстөр диэбит кэллэ. Онно оччотооҕу кэмҥэ били дьэ туох буолуо кэм уратытынан ыллахха телевизор уонна бу YouTube уонна бу маннык били хас биирдии киһиэхэ билиэн телефонунан бары интернети көрөммүт тугу барытын Инстаграм оннук маннык араас приложение элбэх онон барытынан көрөбүт дии онон туох буоллаа үгүс бириэмэлэр онно аныыллар оччолорго булана туох дьэ ол радиоҥ онно телевизорыҥ баар онно туох маннык устан холобура норуокка иҥин маннык көрдөрөргө телевидение иҥин улаханнык күүскэ үлэлии илик кэмэ буолла ол иһин дьоннор бэйэлэрэ маннык кэлэннэр көрдөхтөрүнэ астыналлар этэ көрөөччү олох просто кырыы кырыытынан буолар этэ олох ынырыктаах элбэх анньыһыы боҕо оннооҕор мас тардыһа ыҥырыллан помостка тахыахтаах киһи нэһииччэ таххар буолар этэ оннук элбэх киһи кэлэр этэ ол курдук кэмнэр бу мас тардыһыытын хаамай дьэ дьон эргэ эргиир кэмиэр маны таххар кэмиэр онно дьэ оннук буола сылдьыбыта. Сөп. Сүрдээх хата үчүгэй баай интэриэһинэй баай кэпсээн буолан эрэр. Дьэ кырынаастыыр диэн оонньууну көрдүбүтчэ. Оонньуу мин өйдүүрбүнэн урут оскуолаҕа сылдьар эрдэхпитинэ үрүҥ уолан диэн уруок баар буолар этэ уолаттарга, кыргыттарга булаана кыыс кэрэ диэн. Бу уруоктар билигин оттон суохтар, программаҕа суохтар ол гынан баран эмиэ биир ураты уонна киһини тардар уруоктар этилэр. Бу уол оҕо күүһүн-күдэҕин, кинини эрчийэр бу уол оҕоҕо аналлаах уруок этэ. Үрүҥ уолан диэн. Манна булаана наһаа өйдүүбүн бу кырынаастыр күрэҕэр дьэ оскуола барыта таһынааҕы атын нэһилиэк оскуолалара эҥкэлэ кэлэллэр күрэхтэһэллэр аҕай этэ буоланна оонньуун сөп. Онтон билиҥҥи кэмҥэ бу оонньуулар суохтар. Маннык уруок эмиэ суох. Онтон билиҥҥи аныгы оҕолорго маннык бу төрүт оонньууларбытын билиҥҥи оҕолор билэ саҥаттан саҥаҕа билэ солунтан солуҥҥа тардыһар идэлээхтэр дии туох эрэ тугу эрэ көрөн ону түктэ сатыыллар тугу эрэ батыһа сатыыллар ну холобура бу төрүт оонньууларбытын оҕолорго анаан тугун эрэ уларытан сөргүтэр буоллар маннык кыаллыа этэ дуо диэн ыйытыыга туох ханалаах буолуоххутун сөбүй Атын туох диэ тыл Тыл сүмэтэ үрдээн сүттэ. Сүтэн, сүтэн эрэр ол ол гынан ону кытта тэҥҥэ ити ол илии атах ити урукку саха омуга оонньоон ааспыт оонньуулара өйдөөн умнууга хаалан эрэллэр. Холобур, кырынаастыыр диэни билигин ыйыттаххына оҕо билбэтэ ол. Туох буоллаҕа? Уонна улаана ол итинник сэдэх көрүҥнэри иидэ оҕостон күрэхтэһэр оҕолор уохтар. Уонна билигин ол чемпионат республика по кырынастыыр диэн орооруннаххына кэлиэхтэрин сөп. Холобур, ол төһөнү кырынаастаан баралларын саастарынан арааран, холобур, мастардыытын федерациятын курдук кырынастыыр федерацията диэн тэрилиннэҕинэ баар хайдыа эбитэ дуу, хайдымыа эбитэ дуу. Чэ, холобур, ити туох курдук, сыһыарыы курдук көрүҥ. Ити холобур, ити киһи туох көрүҥҥэ сымса уонна күүһэ-күдэҕэ унньуктаах, иҥиирдээх буоларга үөрэтэргэ холобур ити кырынаастыырын ханнык бара көрүҥҥэ эбилик дьарык курдук буолуон сөп. Оннотон бу холобур тутум эргиири хэҥээрэннэр холобур билин дыгын оонньотор тутум эргиири киллэрбиттэрэ. Онтугата олох таһыччы үчүгэйдик көстөр. Тутум эргииригэр рекорд, рекорд олохтообут оҕолор бааллар. Тутум эргииригэр улахан дьоннорго рекордтара билигин сэттэ уонча да, 71 икки дуу би 2 мүнүүтэ 71-де китер гиэллэрсэ. Ол холобур дыгын оонньуутугар төрдөнө төрдөн биирдэ китер гиэн бастыыр буоллахтарына билигин төрдөн иккитер гиэҥин миэстэлэспэккин даҕаны. Холобур итинник балысханнык хайдан бара турар көрүҥнэр бааллар. Онно теде ол туох диэн традиционный оҕо киллэрбиттэрэ үрдээ үчүгэй. Олор хаха омуга маннык охтоох этэ, маннык күүстээх оноҥостоох этилэр диэн уонна табыган буоларга холобур ити Леонид Филиппов Дыгын оонньотугар традиционнай саха оҕунан дьоппуон охторун кыайталыыр дии. Ямаханы кыайар. Ямаха диэн дьэ сүүстэн тахса тыһыынчалаах улахан японскай фирма оҥорбут оҕун кыайан турар дии. Традиционнай бэйэтэ оҥостубут оҕунан. Ити саха мындырын уонна булугаһын уонна ити маска, ууска сыһыаннааҕын көрдөрөр эмиэ биир көрүҥ буоллаҕа дии. Ордук онно атын көрүҥнэр тоҕолдьу ойбонтон уулааһын да диэн уонна холобур ити ол туох диэн өһөс торбос да диэн баар холобур ынаҕы туруоруу диэн баар итини ити көрүҥнэр үрдээн ити хаха бэйэтин кыһыҥҥы уһун киэһэлэргэ оҕолору дьарыктыырыгар кырдьаҕастар бэйэлэрэ айбы айан оҥорбут көрүҥнэрэ дьоҥҥо норуокка өйдөөн биһирэнэн бачааҥылы батыһан кэллэҕэ дии. Ону эт-хаан өттүгэр хайдыыга уонна дьэ ол имигэс буолааһыҥҥа булугас өй сайдарыгар барытыгар туһалаах. Ордук. Сөп. Петр Валентинович мана туохана билиҥҥи оҕолорбутугар холобура бу сүтэн эрэр оонньуулар билигин оҕолор билбэттэрэ да буолуо. Хайдах гынан сөргүтэммит, таһаарыахпытын сөбүй диэн ыйытыыга. Итиннэ мин буурдук тиһаныбын. Холобура бэйэм даҕаны бу олорон ааспыт оҕо ааспынан ылан көрдөхпүнэ биһи холобура онньуур онньууларбыт бу билиҥҥи интиэ өбүгэлэрбит онньууларын барытын ааттаатыбыт дии. Ону наһаа итинник онньуулары холобура онньоотубут иҥин дии санаабаппын кыра да сылдьан эпти. Биһини ол үспүөннээх онньооһун диэн холобура ити лапта уонна ити былаах быдьаһыыта эҥин диэбит курдук онньуулар этилэрэ. Ону ити көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иһин биир итинник уларыйыы иһин биир киирэрэ эбитэ буолуо эптиэ. Аны туран буллаана билигин итини халгы биһи бурдук ити онньууларбытын хайдах тутан хаалларабыт диэн өйдөбүлгэ билигин оҕолору бары билэҕит эпти. Бары билигин интернет, телевизор, компьютер оҕолоро буоллар. Олору эн эн маннык бэйэн холобургунан эбэтэр туоҕан атын тугунан ирдэбэт ирдэбилинэн чугаһаппатаххына иһин биир олор хайдах таһыстыбаттар бул. Эн барыҥы маннык онньоо дьоммун кырнаастаан көрдөрөр ол киһин эйиэхэ тахан барыҥы тахсиэм йо айка дио билиҥҥи оо били күүрбэт көппөт буолан кыдьык иҥиирэ даҕаны туох буолуо арыйдаана чараас буолуо күүһэ күдэҕэ даҕаны сымсата даҕаны арыйдааны ыппаабыта буолуо били итинник наар ол хамнабакка олорор киһи хайдыбат буолла ону буллаана билигин маннык бу бэйэбит төрүт оонньууларбытын оонньууларбытын сүтэрбэт наадаттан мэханиахпар дьыссаат саҕаттан итинник дьыссаакка иҥин холобура тугар ити физкультура учуутала диэн дьыссааттарга билин бааллар э. Бааллар Олорго маннык туох обязательный. туох быһыытынан программаҕа маннык киллэрэн бу билиһиннэрии уонна ханнык эрэ оҕолор сөбүлээбит көрүҥнэринэн күрэхтэһиннэрэн нэйиннээн оннук аҕалаан оскуола тугар эмиэ физкультура учууталларыгар итинник ирдэбили киллэрдэххэ эрэ иҥэн хаалыан сөп уонна туох ханнык эрэ оҕону сөбүлүөн сөп буоллаа дии. А так буолла мээлэ ылан баран маннык көрүҥ бар манан дьарыктан чакырнаастырга күрэхтэһэбит диэтэх ол кырдьык этэргэ ылым мустары мустуохтара үтүктэн көрүөхтэрэ хайыахтара. Онтон мин ол барыларын физкультура учууталларын баалаан эппэппин атын сирдэргэ ханнык нэһилиэк кырыы нэһилиэктэргэ улуустарга эмиэ араастаан көрөн үлэлиир физкультура учууталлара үрдээх элбэхтэр. Онно даҕаны ол иһин ити даҕаны билигин бу холобура Дыгын оонньууларыгар игин кэлэннэ кыттыһаллар уонна кытталлар кыахтуохтук ситиилээхтик. Онон уопсай торумун ыллахпына ити курдук холобура уопсай туохха программаҕа киирэн итинник туох чаастар көрүллэр буоллахтарына бу биһи төрүт оонньууларбыт кырдьык сүппэккэ дьиҥнээхтик иҥэн илдьиэхтэрин сөп этэ дии саныыбын. А так буоллаҕына холобура оскуоланы бүтэриэр дылы итинник төрүт оонньуулары билбэтэх, онно оннук төрүт туохтарын дьарыктамматах киһи кэлэн эмискэ итинник тугунан көрүҥнэринэн дьарыктанар уустуктардаах буолуо. Оннук кыаллыбат. Не диааныбыт. Сөп. Чэ, билигин биһи кэпсиэ туох солун диэн рубрикалаахпыт. Бу рубрикабытыгар биһиги түбэһиэх дьоннору тутан ыламмыт, бу алтынньы ыйбыт туһунан аҕыйах ыйытыыны биэрдибит. Бастакы ыйытыбыт буолла биһиэхэ бу биһиги дойдубут аҕа баһылыга Владимир Владимирович Путин алтынньы ый үһүс нэдиэлэтин аҕа күнүнэн указ таһаарбыта. Онон онтон бу алтынньы 17 күнэ биһиэхэ бу дойду үрдүнэн аҕа күнэ буолаары турар. Бу манна сөптөөн бастакы ыйытым баар буолуоҕа. Онтон иккис ыйытым бу алтынньы ый суолтатыгар түмсүү диэн тыл туох суолталааҕый диэн ыйытыыга биһиги дьоммут эппиэттээбиттэрин көрүөххэйиҥ. Петрова Елизавета Михайловна диэни Нэртэһиттэ Чомпааска. Аҕар уола улахана хайырыллаа дии. Оҕону иитиитигэр, хайыырыгар. Холобура, мин аалаах иитиллибитим. Оҕолорум аалаахтар. Холобура, кэтээн көрдөхпүнэ, аҕата оһох оҕо иитэ оҕус буолар. Аҕар уола наада бөҕө. Ата түмсүү диэн туох дип бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөһөн, бэйэм буллаҕына туохха баарбын, туох түмсүү ийэлэр түмсүүлэригэр баарбын. Түөлбэбитигэр буллаҕына эмиэ ыччаттар түмсүүлэригэр баарбын. Та туох соҕус туох дии саныыбын. Түмсүүгэ Актыыбынай сылдьаҕын. соҕус аһаа түмсүүлээх түөлбэбит. Холобура бэйэм түөлбэ уонна түмсүүлээхпит диэх баҕарабын эрэттээлэр. Билигин кэмҥэ түмсүүлээх буолуохха наада. Түмсүүлээх буолуохха наада барытын кыайаҕын. Хайгын барыта табыллан иһэр. Бары түмүстэххэ барыта чэпчэки буолар этэ. Бэйэм бу Мэҥэбин, Балыктаахтар дьабын. Иван Никитич Соников диэн. Бу оттон аҕа диэн оттон хаамар тыгыгар тутаах киһитэ буолар. Иитэр аһата дьиэтин-уотун көрө да араҥаччылыы буолла. Кини баар буолта дьиэ-уот олох да алаханан барар. Мин аҕабар оннук. Аҕа диэн туһуолтата үрдүк буолар. Аҕа баар буолбута үчүгэй күнэ баара буолар. Түмсүү диэн оттон уопсайынан аҕалар түмсүү түмэр суох. Оттон дьэ дьодаа күнүм баран биир урут күрэхтэһиим буолар буолла аҕа күрэхтэһиилэрэ. Ол дьиҥинэн оннук буолар үчүгэй дьаһал. Оҕо аҕа оҕотун уолун диэн хатыан диэн үйэтэ такайар үчүгэй. Нанаабат. Оттон маннык тэрийэллэрэ буоллар бэрт буолуо бэйэ. Оччоҕуна аҕа аҕалар кыттыылара эрэ биэрэр. Интэриэс. Оҕо оҕотугар билимэ көрдөрөр. Үтүө күнүнэн мин Мэхаалы Сапа олохтоох Төҥүлү нэһилиэгиттэн сылдьабын. Аатын суолгут? Аатым Николай Лидия Михайловна диэн. Бастаан туран аҕа күнүн бу аҕаҕа суолта ууран аҕа күнүн анаан үрдээн үчүгэйдиэн Тоойбун ий күнүн потом Биһиттэн аҕа диэн бу тутаах киһи буолла. Ону кинилэргэ күн анаммыта үрдээх үчүгэй. Дьахталаарабын. Инник. Уопсайын наһаа тустаан эрэр диэххэ сөп. Аҕа уоппута түһэн эрэр диэххэ баар. Билим барыта үлэ суох буолан ийэлэр эрэ үлэлииллэр дьэ. Уонна аҕалар барыта дьиэҕэ олороллор. Эдэр оҕолор бөҕө сылдьаллар. Онтон бу иннин турбу аҕа суолтата үрдүктээх былаадьа. Булар-талар киһибит, сүүрэр-көтөр киһибит, киһи аҕата буолбут киһи. Тем более аҕа киһитэ Кыыс тымныылаах үпкэ суолтата улахан. Биир бэйэм түөрт түмсүү сылдьыбытым. Сүрдээх элбэх түмсүү бар. Уруккута зона диэн курдук буолааччы. Түмсүүнү биир интэриэстээх дьоннор. Олор биһи алаас ыалыгар сылдьабыт. Наһаа үчүгэй туох этэй. Мандар түмсүү баар биһиэхэ. Ону мин халааччыбын диибин. Ону билин үксэ эр дьоннор бааллар. Түгэнинэн туһанаммын мин бу эр дьоннору аҕалары барытын бу кэлин иһэн бырааһынньык үлэлиибин. Түмсүү үрдээх улахан суолталаах. Били этэргэ туох эрэ маннык мероприятие буолар ол түмсүү салайааччыларын ыттар даҕаны, баларга эттилэр да ол оннук салайааччыга даҕаны нэһилиэккэ көмө курдук. Үрдээх улахан. Оны биир интэриэстээх дьон түмсэллэрэ үчүгэй бөҕө Попов Александр, Төҥүлүттэ сылдьабын. Ол дьиэ кэргэҥҥэ аҕа киһи дьэ саамай тутаах киһи буолар. Оҕолоругар премьер, үчүгэйдик үлэлиэхтээх, куһаҕан дьаллыга суох буолуохтаах. Семьятыгар туохтаах. Убаастана киһи буолуох. Түмсүү наада оҕо буллахачча. Бэйэм бэйэҕэр холбох иччэрмэ хола табыллыбат. Уоса тугу проблеманы сөбүлэһэ, хайа дьэ хаһан бардык кыайыылаах бол. Сөп, дьэ дьоннорбут санааларын иһиттибит. Биһиэхэ манаттан хорсун санаалаах бэйэлэрин санааларын этэр дьоннору булар уустук буолан биэрдэ. Билигин оттон хамсык кэмэ кэлэн дьоннор били маннык кэпсэтииттэн даҕаны, тэрээһиннэртэн да тэйбиттэр быһалаах, олох камераны көрдүлэр даҕаны бырастыы гынын диэн баран куотар дьоннор эмиэ бааллар. Онон хорсуннук бэйэлэрин санаабыларын эппит көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Онон бу этэн аһарбыппыт курдук дьэ аҕа туһугар кириэххэйэн этэн ыйытыым курдук оттон дойду аҕа баһылыга бу алтынньы үһүс өрөбүлүн быйыл биһиэхэ алтынньы 17 күнэ аҕа күнэ диэн буолла. То биһиэхэ Саха сиригэр аҕа күнэ диэн муус устарыйга бэлиэтээбиппит ыраатта. Бу оноттон дойду үрдүнэн бу аҕа киһи аатын, суолтатын таһаарар бу ийэ күнэ диэн уруу туркаттан баар тоҕо эрэ дьэ аҕа күнэ диэн быйыл олук олус оттон бириэмэ ааспытын кэннэ тоҕоро туохха өйдөбүлгэ киирэн бу улахан дойду таһымыгар таҕыста дии. Онон аҕа күнүн туһунан санаа кэпсэтигэ кириэххэйин. Аҕа күнэ диэн туохха нааданый уонна аҕа суолтата дьиэ кэргэҥҥэ тулалыыр олоххо туох суолталааҕый уонна бэйэҕит санааҕыт олонно? Аҕа суолтата диэн аҕа статуһа үрдүк туруохтаах. Хаһан баҕарар, ханнык баҕарар кэмҥэ. Ити тэҥнээһин кэмэ буола сылдьыбыта. Холобур, бары тэҥмит диэн эптэ. Бары бүрүүкэтэ кэтиэхэйин диэбит курдук сөп. Уонна туох буолла кыыһын үөрэҕи ылымтыа эптиэ. Үөрэҕи ылымтыа, олорон эрэн ааҕымтыа, үөрэҕи түргэнник ылынар. Уонна кини Уол оҕону баһыйан иһэр, хайдыытынан эрдэ хайдар, эрдэ көрүөн-билиэн баҕарар, эрдэ таптыан, таптатыан баҕарар, эрдэ ийэ буолуон баҕарар, олох олоруон баҕарар. Ол иһин биирдэ бу айылҕатынан бэйэтэ оннук айылыннаҕа дии кыыс. Аны биһиги уолаттарбыт кыргыттарбытыттан хайдыыларынан хаалан иһэллэр айылҕа оннук айдаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына, холобур, урукку өттүгэр кыыс барахсан наһаа үөрэҕи ылымтыа буолан, били идэтийэн, идэлээх үлэһит буолан, хамнастаах үлэһит буолан, кэнники кэргэн таххан, ыал ийэтэ буолан сырыттаҕына, дьиэҕэ-уокка хаччыны тутааччы дьахтар буолан хаалбыта. Ол иһин быланы бу биэ сыллартан ол бу кэнники кэмнэргэ ылы саха эр киһитэ дьахтарга улаханнык баһыйтарар буола сылдьыбыта. Ол буоллаҕына уол оҕону иитиигэ уонна оҕону кыыһы иитиигэ улахан Охсууну биэрдэ диэхпин сөп. Холобур, ити билиҥҥи кэмҥэ Лига отцов диэн тоҕо эрэ нууччалыы ааттыыллар эбитэ. Аҕалар түмсүүлэрэ диэн Айхал Габышев тэрийбит түмсүүтэ баар. Ол ону это копиялаан диэххэ дуу. Россия билиҥҥи ол Путин тэрийдэ дии. Аҕа күнэ диэни. Аҕа күнэ тэриллибит оттон туох буолла дии. Улахан титульнай нация нуучча. Аҕаны улаханнык өрө тутуута билигин хайдыыга барыа дии саныыбын. Бээ. Тойдохуна булааччы-талааччы уонна оҕорон таһарааччы эмиирэр киһи буолара. Оннук ол туох диэххэ эбит это дьахтар бэйэтэ эр киһитэ оҕону хантан оҥоруой дьигинэ. Ону улаана холобур билигин ити кырдьык маннык тематтан тэйдим быһыылаах дуу. Оҕотох ийэлэр элбэх баайалар билигин. Эп. Уонна улаана кинилэр барытын бэйэлэрэ оҕоро сатыыллар. Дьиэни бэйэлэрэ туталлар, массыынаны бэйэлэрэ ыыталлар, эптехаччыны бэйэлэрэ быһаараллар, оҕону бэйэлэрэ иитэллэр. Табыллара буоллар бэйэлэрэ бэйэлэригэр оҕо доҕоруохтар этэ эптэ. Ото кыдьа. Ол иһин ол оннук эр киһи статуһа уонна туга хуолтата үрдээн намыһаан сылдьыбыт кэмнэригэр эти бу кыыс курдук иһин уолаттар үөскээн хааллылар. Эптэ. Ол иһин ол охсуута үрдэ улахан. Аны туран, холобур, итэҕэллээх эр киһи буоллаҕына, быдан, быдан кини өйө-төйө уонна туга санаата, өтө көрүүтэ, ырааҕа көрүүтэ, булуута-талыыта уонна күүһэ-күдэҕэ хайдар буолар итэҕэллээх киһи. Уонна итэҕэллээх аҕалаах ыал бу биһи аҕабыт булар-талар уонна аҕабыт итэҕэллээх биһини көмүскүүр, олоҕу сөптөөхтүк олорор диэн ханааннар баһыйтарыы буолбатах. Кинини өрө тутаннар, кинини хайхаан, кинини аһатан-сиэтэн, таҥыннаран, һууйан-тараан диэбиккэ дылы сөптө. Өрө тутан таһаардахтарына, бу ыал аҕата аҕатын кыыһа даҕаны, уола даҕаны үрдүктүк тутар буолар. Оттон дьиэ этэргэ дылы холобур сөҕөл эн аҕан акаары эн аҕан аргыһыт итириксит диэн хаҥара сыттахтарына ханнык оҕо аҕатын өрө тутуоҕай дии саныыбын бэйэм. Оттон олоххо да оннук көстөр ээ, оннук көстүү баар. Билиҥҥи кэмҥэ бу итэҕэли сөргүтэр кэммитигэр биһиги аҕа хуолтатын, аҕа статуһун үрдүктүк тутуохтаахпыт. Оннук оҕолору оҕолору оннукка бэлэмниэхтээхпит, оҕолору ыччаттары бу улаатан эрэр оҕолору, уолаттары барытын кыргыттары сөптөөх хайысха олоҕу сөптөөхтүк олорорго итэҕэлинэн эрэ түмэҕин. Итэҕэлинэн түмүллүбэтин, итэҕэлгин сүтэрдин, тылын сүтэр. Тылгын сүтэрдин омугун мэлийэр буолла, эстэр буолла. Ол иһин барыта маннык туохтаах, хитимнээх Биһиги итэҕэлбитин сүтэрэ сыстыбыт диэххэ, билигин итэҕэли сөргүтэн элбэх түмсүүлэр бааллар. Аны маннык диэн этэллэр, эһиги элбэх буолан түмсэ-түмсэ хайдыһа сылдьаат дииллэр эбит. Мин ону ылымаппын. Холобур, төһөнөн элбэх түмсүү баарый даҕаны, оччонон саха түмсүүлээх уонна саха өтө көрүүтэ уонна сырдыкка, ырааска тардыһыыта үрдээн күүһүрүөҕэ, күүһүрэр даҕаны. Уонна түмсүү ахсын барыта баһылаан иһэр бэйэлэрэ күөн туттар киһилээхтэр, лидер дьонноохтор, ол киһини истэллэр, ол киһини батыһаллар, ол киһини түктэллэр. Ол иһин буланы оннук дьоннорбутун биһи өрө тутуохтаахпыт, ыччаттарбытыттан оннук киһини үөскэтэн, бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Ыччаттар бэйэлэрин истэллэрин, бэйэлэрин лидердэрин бэйэлэрэ оҥоруохтаахтар. Ти быһа да инник. Сөп. Петр Валентинович, дьэ бэйэн санаан бу аҕа күнүн уонна аҕа бу нууччалыы статуһун, суолтатын туһунан бэйэн санаан. Чэ, итиннэ арыйдааны чэ атыннык көрөбүн уонна ханыыбын диэххэ дуу. Мин бэйэм дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибиппинэн холобура ити дьахтар үрдүкү дуу, эр киһи үрдүкү дуу диэн куруутун да мөккүөрүйэн буолааччы. Ону Дьиҥ-дьиҥинэн булана туох ба икки атын ыал оҕото кыыстаах уол холбоһоллор, оҕолоноллор, урууланаллар уонна оҕолорун дьэ иитэннэр киһи гыныахтаахтар буоллаа дии. Манна ол хайаластара эрэ үрдүкү, хайаластара эрэ анныкы, хайаластара эрэ былаас диэбит курдук быдьаһар механикпар арыйдаана олуона курдук буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык бу дьиҥнээхтик холбоспут дьоннор олоҕу үчүгэйдик олоруохтарын уонна олох диэн дьиҥнээх ис хоһоонун өйдөөн-төйдөөн холбоспут дьон буоллахтарына оҕолорун иитэллэригэр тус бэйэлэрин холобурдарынан иитиэхтээхтэр дии саныыбын. Ханнык баҕарар оҕо, ханнык баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ кини чугас дьоно ийэлээх аҕата буолар. Инньэ гынан кинилэр холобурдарын. Холобура ийэҥ дуу аҕаҥ дуу хаҥата да уһуга диэн тугу эрэ үчүгэй оҥорбутун оҕо иһин биир барытын өйүгэр хатаан хаалларар эбит. Ону тутатына даҕаны ону батыһан оннук оҥорботоҕуна кэнники бэйэтэ ыал буолан кэнники улаатан оннук түгэҥҥэ тиийэн кэллэҕинэ ону санаан кэлэр эбит. Онон киһи холор иитии диэн мин саныахпар ол маннык гыныахтааххын иҥин диэн барытын ыйаҥҥын маннык дьэ маннык бу хас биирдии хаманыанытын ыйан кэрдэн биэрии диэн буолбатах. Бэйэн тус холобургунан көрдөрөҥҥүн уонна бэйэн дьоҥҥо сэргээҕэ сылдьаргынан уонна дьиэ кэргэҥҥэр эр-ойох сыһыанын иҥин сыһыанынан иҥин барытынан көрдөрөр буоллаҕа дии. Ол иитии диэн ити курдук араас ньыманан барытынан барар буоллаҕа дии. Онон биллэн турар, аҕа ол этиллибитин курдук бэйэтин олоххо кэлбит ананын билбэккэ эрэ ханна эрэ ол дьиэтигэр кэлбэккэ ыалларга хоно сылдьар, арыгылыыр, хайыыр, дьону кытта охсуһар, куһаҕаннык хаҥарар, маатыралыыр, имитирэлиир буоллаҕына ол оҕону эмиэ биллэн турар, хаама чугас тирэҕэ эркинэ хамныы имни оннук туох киһиэхэ чугастык туох да өйдөбүлү кылаас өйдөбүлү биэрбэт буола бу оҕоттон биллэн турар уустук оҕус буолуо эптиэ үчүгэй киһи хара онон аҕа киһи онтон бэйэтин холобурунан холобура ордук уолаттардаах да буоллаҕына кыргыттардаах да буоллаҕына кыыс оҕо эмиэ холобура кэргэн таххарыгар биллэн турар бастакы сөбүлүү көрөөһүнүгэр бұл аҕатыгар тугунан эрэ майгыннатыахтаах уонна аҕатын курдук туттарын-хаптарын дуу бүтэр туох эрэ өйдөбүлү оҥорорун иһин биир ис-иһиттэн бэйэтэ ирдиирэ буолуо дии саныыбын аҥатын этэ уоҕа Онон холобура кыыска даҕаны, уолга даҕаны аҕа оруола сүрдээх күүстээх буолар буолла. Мин манна холобура эппитим курдук ийэ аҕа оруола хайата улахан дуу эбэтэр туох дуу диэҥҥэ хаһан да инньэ дии санаабыт. Иккиэн тэбис-тэҥник маннык ким тугу кыайарынан дьиэ кэргэҥҥэ оҥоруохтаах. Биллэн турар, тус-туһунан дьоннор буоллабыт да. Онон биир киһи ханнык эрэ сатыыр өттүнэн ону истиэхтээх, холобура хаччыны баар сатаан этэргэ бу олороллоругар таба туттар дуу, туттубат дуу. Хороҕун үчүгдүк холобура дьиэ иһигэр тугу эрэ быһаарара буолучча. Барытын бэйэ-бэйэлэрин кытта мүөһэ-хара үллэстэн барытын өйөһөн өйдөһөн сылдьар буоллахтарына үчүгэй буолар дии саныыбын. Онтон уопсай маннык улахан таһымҥа толкуйдуур буоллахха биллэн турар. Аҕа туга статуһа үрдүк буолуохтаах буоллаҕа дии да. Аҕа аҕа диэн аҕа аҕа дойду дииллэр, ийэ да дойду дииллэр тэтииккэ эмиэ тэҥ гынан баран аҕан эмтэ эмиэ туох хайдах тутта-хапта сылдьара, дьон-сэргэ ортотугар бэйэтин көрдөрөрө, дьону кытта сыһыана, тугу хайдах ыраастык туттан үлэлиир дуу, эбэтэр араастаах араастык куһаҕаннык хаҥарар, үчүгэйдик хаҥарар ити барыта улахан оруоллаах эбит. Онон биллэн турар, аҕа бырааһынньыга баар буолбута наһаа үчүгэй диэххэ. Туох болҕомто ууруллубут бүтүн дойду таһымыгар. Холобура, манна биир ыал ийэтэ үчүгэй кэттэ дии. Олох киэн туттан мин бэйэм аҕалаахпын уонна оҕолорум эмиэ аҕалардаахтар аҕалаахтар диэн сөп. Ол аата бэйэтин бу биир-икки тылга хайдаҕар күүстээх паайа тыл эттэ. Бэйэм аҕалаахпын, оҕолорум аҕалаахтар диэн. Эп уоннаттан тэгнээн көрдөдьи оҕото суох аҕа уоннаттан аҕата суох оҕо уонна аҕалаах оҕо диэн тэҥнээн көрдөххө тус-туспалар диэтэ дии. Манаттан бэйэҕит санааҕыт аҕата суох оҕоттон билиҥҥи үйэҕэ элбээтэ бу этэн аһар Иннокентий Федорович этэн аһарбытын курдук соҕотох ийэлэр элбээтилэр манна кыһалҕата элбээтэ. Оттон бу соҕотох ийэ буолан хаалар бу кэрэ аҥар дьахтар бэйэтиҥ эрэ сыыһата дуу буруйа да эмиэ буолбатах. Манаттан аҕа эмиэ баар буолуохта. Аҕа баар буолан оттон оҕо үөскүүр буоллаачы. Манна бу соҕотох ийэлэр кыһалҕаларыгар холобура аҕа суолтатын эбэтэр оҕото аҕата суох улааппыт оҕоҕо дуу хайдах дуу соҕотох ийэ уонна бу аҕа эппиэтинэһин ылыныы диэҥҥэ туох аналааххытый? Аҕа буолар эппиэтинэһи ылыныы диэн тылга. Отон бу туох диэн былыргылар эмиэ былыргылар диибит буоллаа дии. Те 16-та оҕолоноллор эптэ. Уонна 16-ны аһыыллар. Уонна бу ыал аҕатын таҥыннаран иннэлээх абынан тириини имитэн түүннэри олорон тигэн таҥаһын сабын барытын бэрийэн бултуу барарыгар оттуу мастыы барарыгар барытын тэрийэн ыытан бу 16 оҕону барытын бэрийэн аһатан таҥыннаран ити итинтигэбитин биһи бүтэрэн кэбистибит элбэх Ол оччолорго ол итэҕэллээх буоланнар оннук олорбуттара. Итэҕэл күүһэ күүстээх этэ. Итэҕэл буола кинилэргэ сидьит буолар этэ. Уонна итэҕэлгэ уһурулла сылдьар онно. Эн һымыйыла уһуктааххын, ыраас буолуохтааххын, албынна уһуктааххын, инникини көрүөхтээххин, оҕолонуохтааххын, оҕолоргун иитиэхтээххин, дьоҥҥун-сэргэҕин хаҥатыахтааххын, көмүскүөхтээххин диэн. Ол оннуктарга олоҕуран иитиллибит былыргы биһиги өбүгэлэрбит үрдээх чэнчистэр, ыраастар уонна бэйэлэрин көрүнэллэр. Уонна өтөн өйдөөх сааһыран баран барыталаабыттара. Холобур, мин билэр кырдьаҕастарым элбэх оҕоломмут эмээхиттэр мин 16-та, 12-тэ, 14-тэ иһин оҕоломмут оло аарма кырдьаҕас эмээхиттэр бааллар этэ. Олор буллаҕына холобур чэ билигин биирдэ иккитэ оҕолонон баран ити ол арахсаннар соҕотох барбыт эмэ дьахталлар бааллар, холобур оҕолорун бэйэлэрэ иитэллэр. Ити оҕолор ол туох диэн эр киһи туга суолтата статуһа өйдөөн намыһаан дьиэҕэ-уокка тугун диэн булан-талан аҕалбатынан дьыбаан киэргэлэһин диэн тыллар бааллар. Дьыбаан киэргэлэ диэн тыл баар, чэ уонна ол чэ хотоҥҥо хотоҥҥо хаайдылар диэн хотонтон ордорботулар диэн холобур чэ ол дьахтар үлэлээх администрация булгуахтар холобур чэ хамнаһа аҕалар. Эр киһи буоллаҕына туга үөрээ суох, статуһа намыһах, дьиэҕэ хамнас аҕалбат сүөһүгүн көр диэн буолар. Инньэ буоллаҕына төһүйдээн арахсыы уонна бэйэтин бэйэтин өйдө өйдөспөт буолуу сатааһын билин холобур ити социальнай балаһыанньа намыһаҕыттан социальнай туохтар диэххэ сөбүй да харгыстар элбэхтэриттэн дьиэ иһигэр тапсыбат буолууттан бэйэ-бэйэни өйдөспөт буолууттан итэҕэл суоҕуттан эрэл суоҕуттан үлэ-хамнас булан үлэлээн дьонун кыайан ииппэт буолбут эр дьоннор элбээбиттэриттэн итинник соҕотох дьахталлар элбээбиттэр уонна барытын бэйэлэрэ кыайабыт барытын бэйэбит оҕоробут ити эппитим курдук бэйэлэрэ дьиэ туталлар бэйэлэрэ хуоппардыыллар бэйэлэрэ ас астыыллар оҕолорун көрөллөр дьиэлэрин туталлар тусаһаларын барытын көрөллөр онно кыһылгыһыт ыанньыксыт олус биэ онну ынаҕа көрө сылдьар ыанар ынаҕа көрө сылдьар дьахталлар бааллар дии ылгыһыт дьахталлар бааллар хуоппар дьахталлар бааллар Онтон билигин былаана холобур чэ биһиги итэҕэлинэн уонна дьэ холобур дьону сөптөөхтүк сөптөөх уолга олордон сөптөөх уолга хайысхаҕа туохтаан суолун ииһин ыйан биэрэн үлэлэтэн бэйэтин бэйэтэ көрүнэр эр киһи үрдээн элбээтэ. Билигин булан ол дьыбаан киэргэлэ буолар буола сатааччылар үрдээн аҕайаатылар. Ылыммыта биирдилээн син бааллар буоллаҕа дии. Оҕотох ийэ иитиллибит оҕо, уол оҕо дьахтар, кыыс эйгэтигэр улааппыт уол оҕо армия да барбат туруктаахтык иитиллэн таххар буоллаҕа дии. Уонна ол биирдэ төрөөн баран ол биирдэ оҕолонон баран ол оҕолорун оттон Олох харахтарын харатын курдук көмүскээннэр, нөбүө тарака гына атаах гына иитэн биһэннэр олоххо өбө суох, олоххо бэлэмэ суох дьэ ол төлөпүөнүн уонна компьютерин эрэ баһылыыр ыччаттар билигин иһин туохха бу бэйэлэрин эйгэлэригэр бааллар буоллааччы. Былыргы урда биһи ол туох диэн эт хаан өттүнэн хайдыылаах, бары өттүнэн инники сылдьар лидер уонна инникилээн уолаттар, кыргыттар элбиэхтэрин баҕарабыт. Оннук, оннук оҕолору үөрэтэн, такайан таһаартыахтарын оскуолаларбыт холобур билигин программалара сүрдээх татым диэхпин баҕарабын. Ити эгиэнэн дөббү хоҥнууллар, ол онтугулара буолан эмиэ сүрдээх туох стрессовая ситуация сүрдээн биир ити стресскэ сылдьар оҕо ол эгиэттэн сылтааннарыттан араас буолаллар дии. Уонна эгиэттэн куота сатааннар тохсуһунан бүтэн баран элбэх лицейдэргэ уонна ити профессиональнай училищеларга, лицейдэргэ киирэннэр үөрэнэллэр иһин идэ ыланнар эрдэттэн дьонноругар көмөлөһөн, көмөлөһөн хамнас ылан аахсан үлэһит буолбут оҕолор эмиэ бааллар. Оннотон холобур армия барыан иннинэ хаастаах оҕолор холобур элбэх оҕо түмсүүтэ кинилэри буллана туох хайысхалаах, туох итэҕэллээх, туох омук буолалларын бэйэлэрин төбөлөрүн өрө көтөҕөн инники инникилэри кытта тэҥҥэ сылдьар, атын омуктары кытта тэҥҥэ аахсар ыччаты иитэн таһаарыы билигин итэҕэлгэ эрэ баар. Билигин биһиги итэҕэлбитин эрэ өрө тутуохтаахпыт. Итэҕэл суох буолла даҕаны ити этэрим курдук тылын сүтэр, тыл сүттэ даҕаны омугун химэлиэр. Петр Валентинович бу аҕа бу оҕото суох аҕаҕа оттон улааппыт оҕо буоллаа дии бэйэтэ эмиэ син биир аҕата да суох буоллар хаһан эрэ аҕа буолар. Онон бу аҕа туһунан хайдах маны хайыбытый диэн бу кыһалҕаны суох оҥоруохха сөбүй? Манна дьахтар эрэ буруйдаах дуу эбэтэр эр киһиттэн эмиэ баар дуу диэн. Ким манна улаханнык өйдүөхтээҕий эн санааҕар? Онтон дьиҥинэн туох буолла дии? Киһи бу ыһыырга айыллыбытынан ылан көрдөххө, тоҕо эрэ кыыс, уол, дьахтар эр киһи диэн баар. Эп онно буллаҕына тан сорох кыылтан-үөлтэн уратыбыт диэн биһиги туох өйдөөх-санаалаах ону олоҕу олоробут диэн толкуйдаан, ыаллаан, оруктаан олорор буоллахпыт. Онон буллаҕына уопсай маннык өйдөбүлгэ айылҕа сокуонунан ылан көрдөххө, ыал буолан олоруу диэн ол аата хас биирдии кыыс да буоллун, уол да буоллун, дьахтар да буоллун, эр да киһи буоллун, ытык иэһэ уонна анала буоларбыт. Бу сиргэ олох олоробут диибит. Ол олохпут уопсай маннык үрдүк өйдөбүлүнэн булана ыал буолан олоруу уонна бу оҕо-уруу төрөтөн оҕолоргун үчүгэй дьон гына иитэн таһаарыы диэн боростуойдук буолар буоллаҕа дии. Ол гынан олоҕун диэн сүрдээх ыарахан устуктардаах ол этиллибит курдук тыл айахтан таххарын курдук чэпчэкитик олоруллубат буолла. Араас кыһалҕа, араас моһол элбэх. Ону биллэн турар, билиҥҥи үйэҕэ холобура туох буолла? Чэ, кэм кэрдиис араастаан ирдэбиллээх буолла диэбит да. Холобура, бу биһи төрүүр кэмнэрбитигэр хоҕото сылдьан төрөөбүт кыыс оҕо олох кыбыстыылаах буолар этэ. Онно онну тулуйбакка бэйэлэригэр тиийиммит иҥин кыргыттар иҥин арааһына итинник түгэн элбэх этэ буоллабыт. Онтон билигин холоро бу көҥүл үйэ кэллибит. Олох ирдэбилэ уонна көстүүтэ уларыйан хаалла. Билиҥҥи үгүс ыччаттар, эдэр ыччаттары наар ыйыттахпына даҕаны этэллэр. Ээ, биһи гражданскай брагынан олоробут дииллэр. Дьэ, хаһыс гражданскай бракканый диэн. Уже бэс алтыс гражданскай брак диэби курдук. Чэ, ну, ол эдэр дьоҥҥо кинилэргэ санааларыгар үрдээх туох курдук. Чэ, ол чэпчэки уонна туохтааны бэйэ бэйэттэн маннык ирдэммэт. Эппиэтинэһи ылыммат. Туох да эппиэтинэс суох олоруу курдук буолар. Биһи була урут эрдэ төрөөбүт дьоннор холобура итини хайда эрэ атыннык ылынабыт уонна туох арыйдааны холобура олох философиятын уже уларыттылар диэн көрөбүн эбит. Холобура ол, ол иһин холобура билигин үгүс чүөчэ миэхэ зачем эр киһи наадым? Мин бэйэм хамнастаахпын, оҕолорбун иитэр кыахтаахпын, хайдах баҕарар сылдьабын. Киэһэ баҕардахпына ресторан, киинэ эбэтэр подругаларбын кытта тус гыныам диэн диэбит курдук. Атын дьиҥинэн ити буолла хайдах даҕаны кини күүстээхтик көрөн олорон хайдах да бэйэтигэр эрэллээхтик олорон эппитин иннигэр итиһин биир тутах өйдөбүл буолар. Дьиҥинэн буллана оттон Киһи хас биирдии киһиттэн ыал буолан баран дьиҥнээхтик бу аналгын үөһэттэн ыйдарыллыбыт аналгын булан били тоҥхойо кыдьыаххар дылы сүүс сүүскүттэн өйөөн олоруохтааххын диэн ити хас биирдии дьиэ кэргэнтэн эбэтэр хас биирдии хобоспут киһиттэн ирдиир үрдүк уустук буоллаат. Тус-туһунан ыал оҕолоро, тус-туһунан майгылаахтар, тус-туһунан көрүүлээхтэр, тус-туһунан олоҕу сыаннаһан көрөллөр, олох өйдөбүлэ кинилэргэ тус-туһунан. Ону ити үрдээх уустук боппуруос эбит. Ол гынан баран, биллэн турар, мин саныахпар, табылларынан ыал буолан олоруу, ону бэйэ-бэйэни өйдөһүү, икки өттүттэн холобура таба иитиллиилээх киһи син биир холобура киһи аанньал киһи диэн суох эбитэ. 100% аанньал диэн кыыска да суох, уолга да суох. Уопсайынан идеал диэн бу аан дойдуга суох дииллэр бат. Оннооҕор кырыыламмыт бриллиант, идеальный бриллиант диэн суох эбит. Итилиэрдээх бартын кыҥаан, маннык бартын кээмэйдээн кырыылыыллар гынан бар. Онон эмиэ киһи барыта араас эгэлгэлээх буолла. Ханнык баҕарар киһиэхэ эмэ ханыахпар куһаҕана бүөһүн бырыһан, үчүгэйэ бүөһүн бырыһан дьэр. Ону биллэн турар киһи бэйэтин өйүнэн-санаатынан салайтаран үчүгэйин иннигэр анньан үчүгэй киһи эбэтэр орто сэнэх киһи дэтэр буоллаҕа. Онтон куһаҕанын таллахына онтон куһаҕанан бардаан ол ким эйиттэн эккирэтэ диэн тохтоо инник гыныма тохтоо маннык гын диэн этэр кимнээн эйиэхэ суох барытын бэйэн өйгүнэн санааҕынан халайтараҕын. Тон дьылҕа хаан диэн баара булуу ол гынан баран биллэн турар онно эн бэйэн олоххун уонна бэйэн бу олоххо сыһыаҥҥын быһаарар оруолуҥ бэйэҕиттэн улахан тутулуктаах буолла. Ол иһин ити түмүктээн эттэхпинэ оттон ити соҕотох ийэҕэ иитиллибит уолаттар иҥин биллэ сылдьар буолааччылар эбит. Ханнык баҕарар маннык туохха общество тутугар киирэн киһи биир өттүнэн педагог да үөрэхтээхпит иккиэн онон кэпсэтэн-ипсэтэн маа киһи билэр эбит. Онон бу киһи холобура бу түгэннэн ылан да көрдөххө холобура бу олоххо хитэ бэлэмэ суох, хитэ маннык эр киһи оруолун толорор кыаҕа бэйэтэ маннык чахчы бу кырдьык сорохтор оҕо эрдэхтэринэ оннук буолан баран сорох дьоннор дьобурҕайан кэргэн ыланнар дьобурҕайан үчүгэй багалаҕа айан буолан турааччылар ол били хааныгар били геннэй информация диэбит курдук бэйэтин уруута аймаҕа күүстээх айан буоллахтарына оннук эмиэ буолааччылар эбит. Ол гынан баран биллэн турар толору дьиэ кэргэҥҥэ иитиллибит оҕо диэн уонна дьиҥнээх дьиэ кэргэн холобур элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ куруутун үчүгэй дьоннор иитиллэн таххаллар. Тоҕо диэтэххэ били общество тутуор дьиэ үөрэнэллэр. 10 оҕо тутуор уонна ийэлээх аҕам баар буолла 12 киһи тутуорар 11 киһи тутуорар таххана ынырыктаах улахан общество буолла. Онно ол син биир ол дьонуҥ бары арааһынай төһө даҕаны биир ийэттэн аҕаттан төрөөтөргүн бары тус туһунан майгылаах тус туһунан сигилилээх дьоннор буолаллар. Онон механыахпар толору ыалга иитиллэн таххыы уонна онтон үчүгэй киһи буолуу уонна ханы баарар идэни барытын баһылааһын арыйдааны суругу буолар дии саныыбын. Олохпут укулаата тупсар буоллаҕа дии. Оттон олох укулаата били этэргэ ыла айылҕа сокуонунан оҥоһуллан бэйэтэ ирдэнэрин курдук киһи олороругар чугас буолар диэх. Махтанабыт эһиэхэҕэ. Бүгүн кэлэн ыалдьыттарбыт бэйэлэрин санааларын аһаҕастык эттилэр. Бу алтынньы ыйбыт хотой айыыбыт ыйын суолтатыгар ис-иһигэр иҥэн киирэммит дьэ биһиги бэйэбит кэпсэтистибит, сэһэргэстибит. Ону бүгүн ыалдьыттарбар Иннокентий Федоровичка, Петр Валентиновичка ыҥырыыбытын ылынан кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Онон көрөөччүлэрбит аныгыскы көрсүөххэ диэри этиэм иннигэр оттон бу биэриини ыыттым мин Айта Васильева аныгыскы көрсүөххэ диэри.